بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولكافة الأنبياء والمرسلين ولجميع الأولياء والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لمصنف هذا الكتاب رحمه الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena masih diberikan umur, kesehatan, dan kesempatan, sehingga dapatlah kita duduk di majlis ilmu ini untuk menuntut ilmu agama, mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita sama-sama berniat i'tikaf supaya menambahi pahala kita. Bismillahirrahmanirrahim. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Halaman 11. Baris keberapa tuh? Tiga, empat, lima, enam, baris ke-16 kah dihitung mulai bawah? Ya. Kedua. Nah, itu kedua dah. Ini kita masih bicara tentang yang membatalkan wudu. Membatalkan air sembahyang, ya, membatalkan wudu. Kemarin yang pertama membatalkan wudu itu keluar benda atau sesuatu dari lubang nang di muka atau lubang kemaluan nang di belakang. Apa saja, baik nang biasa keluar seperti kotoran atau benda nang jarang keluar atau iya kada terbiasa keluar, batal jua. Nah, kecuali kemarin keluar banyu mani kalo, itu kada membatalkan wudu. Kemudian yang kedua, yang membatalkan wudu, hilang akal. Karena manusia ini kan diberi akal. Diberi akal dan diberi nafsu manusia nih. Kalau binatangnya diberi nafsu aja, kada diberi akal. Makanya inya kambing tuh kada wajib sembahyang. Nah, inya kada wajib, sapi kada wajib puasa Ramadan karena inya kada baakal. Kada dibarati hukum syariat kepadanya. Nah, kalau kita manusia bisi akal dan bisi nafsu. Kalau binatang bisi nafsu aja, makanya makan terus. Nah, makannya gin kebun urang dimakaninya jua kan, inya kada baakal. Makanya kambing nitu bila memakan pucuk umbilu urang, inya kada kena hukum, bahkan kada ditangkap polisi. Paling-paling ampun kambing bisa tangkap polisi, dituntut urang. Nah, kalau kita ini punya akal dan punya nafsu, selama akal kita masih ada, maka wajib kita mengerjakan kewajiban. Hilang akal, ini batal wudu nih. Sebab gila. Sebab gila. Jadi misalnya orang sudah bewudu, imbah tuntung bewudu, sekalinya gila, hilang akalnya, gila, tatawa-tawa sorangan misalnya, atau bejalan betilanjang misalnya di situ. Nah, itu kan inya kada berdosa. Orang hilang akal nih lah, bila inya misalnya berbuat maksiat, inya kada berdosa. Cuman kita nang melihat ini wajib menegah kemungkarannya. Walaupun inya kada beakal. Hilang akal sebab gila. Nah, imbah tuntung gila, sakalinya sadar pulang. Nah, bewudu pulang, baasa mun handak sembahyang. Dan alhamdulillah ulun kada pernah gila. Nah, mudahan kita jangan gila. Mun handak gila, gila ilmu aja, maksud gila ilmu nih anu, handak nuntut ilmu terus. Nah, ada kan kata-katanya gila harta ya, gila pangkat. Nah, itu sebenarnya bukan sebenarnya gila lah, itu kata-kata pinjaman aja. Nah, maksud gila di dalam kitab ini memang hilang akalnya, kada sadar. Nah, amun orang gila harta, gila pangkat, inya tuh sadar aja, otaknya jalan aja, cuman terobsesi, jar urang tuh bahasa ini, sehingga mengejar pangkat, mengejar jabatan, sampai-sampai tagawi nang haram. Iya, nang handak minta pilih tu nah, babagi duit. Minta maaf lah. Nah, babagi duit, duitnya tuh ya suap. Demi mencari pangkat, itu gila pangkat ngarannya. Gila harta, mencari harta terus, cari dunia terus, sembahyang tinggalakan, mengaji tinggalakan, halal haram kada peduli, yang penting dapat harta. Nah, itu gila, gila harta. Nah, ini, itu beakal aja orangnya, cuman dibutakan oleh harta sehingga kada peduli lagi haram halal, ambil terus. Nah, itu majas saja, kata-kata pinjaman aja itu, kada sebujurnya gila. Nah, nang gila, nang hilang akal nih ya, nang ini nah, ya batal wudu atau mabuk. Mabuk nih, Bu lah, bukan mabuk nang orang nang apa, teler. Tapi itu hilang akal jua leh. Ya kalo? Nah, mabuk. Bujur, bujur aja tuh. Mabuk karena teler, bujur aja tuh. Itu bisa menghilangkan akal. Nyabu kah misalnya, lalu teler atau lalu mabuk, hilang tuh akalnya tuh. Batal jua wudunya. Nah, atau pitam, pitam nih pingsan, pingsan, pingsan. Ulun alhamdulillah kada pernah pingsan, pitam, hilang akalnya tah, kada sadar. Sama ai jua orang nang kata-katanya tuh dirasuki urang pang. Tapi ujar Guru Sekumpul, ngarannya karasukan tuh kadada. Karena mustahil, jar sidin, di dalam awak urang itu ada dua roh. Ini ujar Guru Sekumpul lah. Kan kita biasanya kan bila melihat orang kesurupan, kita padahakan karasukan lah. Itu jar sidin bukan karasukan. Itu orang luar mengendalikan inya. Bukan nang Misalnya jin, misalnya bukan jin ini memasuki awaknya. Karena di dalam kitab, ujar sidin, tidak ditemukan dalil yang mengatakan dalam satu jiwa itu ada dua roh. Lamun jin masuk ke awaknya, berarti ada roh jin, ada roh inya lah. Kada mau tadua, jar sidin. Jadi nang orang-orang nang menurut bahasa orang kampung karasukan, itu sebenarnya bukan karasukan, inya tuh dikendalikan oleh orang nang di luar. Kayak TV, TV dikendalikan oleh remote. Nah, ngontrol handak RCTI kah, handak SCTV kah, handak Indosiar kah. Kenapa kawa dikendalikan? Karena ini lemah, orang kuat. Jadi kawa dikendalikan orang mulai jauh. Nah, biasanya orang nang kawa dikendalikan orang nih, anu, jiwanya memang lemah. Lemah dari apa? Lemah daripada wiridan, lemah daripada amalan, kadada baisi benteng. Makanya pian, kita tuh sembahyang lima waktu itu jangan ditinggalakan, kecuali haid. Kenapa? Karena sembahyang lima waktu tuh membentengi jiwa kita nih. Apakah lagi pian bisi wiridan? Contohnya saya setiap malam baca Yasin, atau bisukan baca Yasin, sore baca Yasin, atau sehari aja, sehari sekali baca Yasin setiap malam. Iza waqa'atil waqi'ah, Tabarak. Artinya ada amalan tuh, wiridan dah. Atau misalnya pian baca Burdah kah setiap hari, atau baca Dalail kah setiap hari. Pokoknya kita harus punya wiridan tuh nah. Minimalnya wirid imbah sembahyang. Kita sembahyang lima waktu lalu bewirid nang 33, subhanallah 33, apa, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, baca ayat kursi, berdoa. Minimalnya bisi wiridan imbah tuntung sembahyang. Orang nang maamalakan kaya itu, insya Allah inya punya benteng, punya apa? Ya, benteng mang tadi, sehingga orang jahat, orang mamarah maya kada kawa, orang manyantet kada kawa, orang mangguna-guna kada kawa, orang handak mengendalikan mulai jauh untuk menjahati kita, insya Allah kada kawa. Kenapa? Karena kita sudah minta jagakan lawan Allah Ta'ala lewat wiridan, lewat doa yang kita baca tuh. Tapi kalau orangnya kada penyembahyang, nah, minta maaf, orangnya kada penyembahyang, suka membuka aurat misalnya, itu mudah sekali dikendalikan oleh orang. Ya kena nang jar orang tuh karasukan, karasukan. Padahal sebenarnya bukan karasukan, ujar orang mengendalikan dirinya karena dirinya ini lemah, tidak punya kekuatan. Jadi kekuatan itu maksudnya kekuatan dari Allah untuk menjaga dirinya karena inya mengamalkan perintah Allah. Wiritan-wiritan dibacanya. Nah, itu. Lalu kaya karasukan jar urang tuh, ya, termasuk ai jua tuh hilang akal, dikendalikan orang, hilang ai akal, kada sadar, itu batal jua wudunya. Atau tidur, guring bahasa kitanya, yang tiada menetapkan pinggangnya pada tempat kadudukannya. Nah, atau tidur yang tiada menetapkan pinggangnya pada tempat kedudukannya. Ini pinggang. Ya Allah, contoh misalnya, ini pinggang, ini pinggang. Ya Allah, ini sumbahyang, sumbahyang ya. Guring baduduk tuh sebenarnya kada membatalkan kalau kemarin. Guring duduk kada membatalkan sumbahyang, sumbahyang kada membatalkan wudu. Asal duduknya tetap, kada taangkat burit, kada begeser duduknya. Ketika inya bangun kada, tetap haja di situ. Itu kada batal wudu. Tapi kalau tidur yang tiada menetapkan pinggangnya, ini pinggang pada tempat kedudukannya, ya pinggangnya nah begerak-gerak, pinggangnya ini termasuk jua buritnya. Nah, begerak haratan guring, nah terangkat, bisa jadi keluar kantut, tabuka burit karena pinggang begerak. Atau begeser duduknya, guring di sini, sekalinya bangun tak ke situ, beduduk tetap batal. Batal wudunya. Nah, kalau guring barabah pang nyata lagi batal. Kalau barabah guring, walaupun kada bagarak, guring misalnya barabah batilantang, pas bangun tatap ai di situ jua posisinya, batal walaupun kada bagarak. Tapi kalau guring baduduk, tetap haja pinggangnya, buritnya. Biasanya orang lamak tuh kan pisit duduknya, kada bagarak. Bangun, itu kada batal. Tapi kalau pinggangnya bagarak, buritnya bagarak, apalagi begeser, guring baduduk nih, bangun, batal wudunya. Nah, karena kemungkinan waktu bagarak pinggang, taangkat burit, keluar kantut tanpa dia sadar, batal. Tetapi tiada membatalkan air sembahyang sebab mangantuk. Nah, kalau mangantuk kada batal. Duduk misalnya ya kalau duduk imbah bawudu nih, atau imbah sembahyang maghrib duduk baca wirid ibu-ibu sambil mahadang waktu isya, sebenarnya mengantuk. Mangantuk tuh kaya apa? Mangantuk tuh mandangar haja orang bapandir di sekitarnya, tapi kada paham. Mendangar haja telinga nih, orang nang bapandir, orang nang barucau, mendangar haja, cuman kada paham nang dipandir orang tuh, itu karena mangantuk. Lamun guring tuh pian kada mendangar lalu, itu ngarannya guring, apalagi sampai mangaruh, kada tahu lalu. Nah, kalau mengantuk itu belum membatalkan wudu lagi, mengantuk. Apalagi masih bebuncilak orangnya, menguap bebuncilak. Misalnya mengantuk sambil bekijim, tapi telinganya masih mendengar pandiran orang, tapi kada fokus, kada paham. Nah, itu mengantuk tah, belum batal lagi wudunya. Belum batal lagi wudunya. Dan permulaan handak mabuk. Orang ini belum mabuk pang lagi. Ya, pinang handak mabuk nih, itu belum batal pang lagi. Pas sudah mabuk hanyar batal. Permulaan handak mabuk tuh belum lagi hilang mungkin akalnya, pas sudah mabuk hilang aja sudah akalnya. Dan tidur yang menetapkan tempat kedudukannya, ya, buritnya tetap di tempat duduk, itu kada batal. Kada batal, sudah tadi kita contohkan. Guring, duduk, tapi tetap duduknya, kada bergeser, kada terangkat, itu kada batal guringnya, wudunya itu dengan sebab itu duduk nang tetap, menetapkan tempat kedudukannya. Nah, itu yang kedua yang membatalkan wudu. Ketiga, yang membatalkan wudu apa? Bersentuh kulit laki-laki dengan kulit parampuan halat. Parampuan halat ni lah, parampuan yang boleh kawin dengan laki-laki itu. Nih ulun ini nah, laki-laki lawan pian nih, pian tuh parampuan halat bagi ulun. Sebenarnya dalam hukum agama ulun boleh menikahi pian. Ya lah. Nya itu ja anunya, apa rumusnya tuh. Bila boleh menikahi perempuan itu, maka laki-laki itu bersentuhan kulit lawan perempuan itu batal. Batal wudu lalakiannya, oh, batal jua wudu biniannya, sama-sama batal. Kaya ulun, bini ulun kan, itu batal wudu. Bini ulun batal, ulun batal jua kalau bersentuhan kulit. Nah, bersentuhan kulit kada belapik, mun belapik kan kada bersentuhan kulit ngarannya. Nah, lawan jua handak ulun sampaikan di sini. Nah, kan tadi setiap laki-laki lawan perempuan yang halal, yang bukan mahram bagi inya, itu bila tagatuk kulit keduanya, batal wudu keduanya. Batal wudu keduanya. Nah, demikian juga seandainya keduanya tuh basalaman kah atau menjapai kulit satu sama lain, itu bukan cuma batal, haram jua hukumnya, kecuali istrinya sendiri. Kalau ulun kan, bini ulun misalnya, imbah tuntung bawudu, ulun japai tangannya, batal wudunya lah? Batal. Haram lah? Kada haram. Kenapa? Karena halal sudah, sudah ulun nikahi dah. Halal. Biar ulun cium, biar ulun pagut, ya Allah, halal karena sudah nikah. Halal. Tapi kalau kaya pian ini, pian sudah wudu, pian sudah wudu atau ka ulun kah sudah wudu? Isuk hari raya kalo. Biasanya hari raya itu apa orang kebiasaan bermaaf-maafan, lalu basalam-salaman. Nah, pian misalnya tuntung wudu, ulun tuntung wudu. Bu, baraya, Bu, mohon maaf lahir batin, basalaman misalnya ya kalo. Wudu ulun batal, wudu pian batal, begatukan kulit. Lawan jua haram. Kenapa? Karena kada halal. Kada ulun nikahi pian, kada halal. Tapi lawan pian, lawan laki pian, batal, halal. Nah, itu. Maka oleh karena itu, nah, kalau menurut adat kebiasaan, kebiasaannya kaya itu pang jar, bila hari raya lawan sapupu, lawan tetangga, lakian wan binian nih basalaman pang jar. Nah, mun sudah tahu jangan lagi. Nah, kenapa? Karena bagatukan kulit laki-laki dengan perempuan yang bukan mahramnya itu dosa tangan nyata dulu. Nah, sapupu boleh lah kawin lah? Sapupu sekali boleh kalo? Boleh kawin. Nah, bila boleh kawin, bagatukan batal wudu. Nah, sebelum nikah dia bagatukan haram, laki-laki wan perempuan. Nah, guru anu pang ya, kada usah kita bepatokan kepada guru anu, yang penting hadis Nabi memadahkan sudah. Guru anu pang jar basalaman lawan murid bebiniannya, ulun kada menyambati urang, kada maurusi urusan urang. Ya kalo, ulun menyampaikan nang ujar Nabi. Dan kita pun kada boleh jua menyambati urang. Kita baik sangka haja wan urang. Nah, mun ulun dulu kan pian handak basalaman wan ulun. Ulun sudah sampaiakan, jadi paham aja sudah pian. Kita nih bukan mahramnya. Kada boleh begatukan. Nah, itu. Lamun handak basalaman jua pakai kaus tangan. Kada begatukan kulit ngarannya. Atau pian masukakan misalnya kan kerudung pian ganal aja kalo tuh. Masukakan tangan pian dalam kerudung pian lah, basalaman pian di balik kerudung tangan pian. Nah, kadada nang protesnya jua. Tapi biasanya kalau bebinian-binian handak basalaman cukup kaya itu aja, cukup kaya itu aja, kaya itu aja, inya kada maksa jua. Nah, paham aja gitu. Nah, itu, dan itu adalah ilmu dan wajib diamalakan. Jangan sudah mendengar kita tatap ja kena basalaman lawan sapupu sakali, apalagi sapupu dua kali. Pokoknya bila pian tuh lawan lalakian tuh boleh kawin secara agama. Selama belum kawin itu kada boleh pian bagatukan kulit. Misalnya wudu, batal wudunya dan haram jua kaya itu. Nah. Nang kada, ulun ni kada pang anu lah, mahakimi orang, manggurui orang, kada jua pang ulun nih. Nang bagusnya tu jakanya lamun si gurunya lalakian nih, handak basalaman jua lawan babinian, bakaus tangan. Baik bakaus tangan aja lakiannya nah, bakaus tangan seandainya tah, mun handak jua nih. Nah. Jangan nang, apalagi misalnya apa, biniannya bujang mah, lembut tangannya, kadalah benafsu. Benafsu banar lalakian menjapai tangan babinian nang lembut, nang bujang. Nah. Kaya apa ja mun aku ni sudah tuha, tuha kah anum kah? Tatap ai haram jua. Gitu. Sebenarnya pian melihat muha ulun ni gin pian bedosa sudah, ulun melihat muha pian bedosa, tapi dibolehkan dalam beberapa tempat, di antaranya di ketika jual beli. Tapi seala kadarnya aja, di ketika berobat. Contohnya ulun ni misalnya tesilahu batis, mencari paurutan lalakian tuhuk sudah kada dapat jua, nang adanya ibu-ibu. Ibu-ibu nang bisa maurutakan, mau kada mau ai sudah ulun minta urutakan wan sidin. Han sidin malihat kalo apa aurat ulun misalnya kalo ini tesilahunya di paha, sidin manjapai pulang. Untuk berobat di anu ja, dimaafkan aja. Nah, makanya pian lah minta maaf lah, ulun ni menyampaikan ja pulang nah. Kadang-kadang kita ni tagawi nang haram. Kenapa? Pian tuh misalnya handak beurut, pian handak beurut, pian tuh binian lah. Salah, amun handak beurut tuh cari paurutan nang bebinian jua. Minta maaf lah, ulun menyampaiakannya pang lah. Nah, cari urut. Amunnya paurutan lalakian, maka nyamanannya menjapai pian, ampun pian. Padahal diri pian tuh laki ampun laki pian. Nah, kaya ulun nih gini. Handak mencari paurutan tuh paurutan lalakian aja, jangan paurutan bebinian, kecuali paurutan bebinian tuh mama ulun sorang kan apa kan, mamarina ulun tuh kan anu mahram tuh. Kalau mamarina kada begatuk kada batal, besalaman boleh aja. Kalau kuitan atau nini atau dangsanak bebinian gitu. Nah, termasuk di ketika belajar ilmu fardu ain. Ini yang kita pelajari nih ilmu fikih, ilmu fardu ain. Makanya ada dua pendapat. Pendapat yang pertama nang talamah malah ya dimaafkan aja, saling melihat, cuma ala kadarnya aja. Ulun gin kada melihat jua aurat pian, pian sini seberatan menutup aurat nah. Ya lah. Ulun menutup aurat jua, jadi melihat nang sekedarnya aja jua. Ulun ni gin pian mata nih, mata ulun nih anu min, kada plus kada lah. Ulun bakacamata hanyar ulun jelas melihat orang tuh. Makanya rajin kadang-kadang ulun bila basulisihan wan urang lah. Contoh basulisihan wan pian, ulun kada marawa, jangan bingung. Ulun ni mata ulun ni bisa kada pinandu kaitu nah. Oh, ini tuh sombongnya kaum jar. Napa? Kada marawa-rawa jar, maka rancak aja jar tatamu di masigit. Ulunnya nang kada pinandu bisa, karena mata kada jelas gitu nah. Nah, itu. Jadi itu pendapat ada aja nang membolehakan nang bertatap muka. Cuman kalau ini kan jamaahnya banyak lah, jamaahnya banyak. Nang kada boleh tuh kayak ini, kayak ini buat baduduaan aja di kamar. Pian misalnya handak belajar, handak belajar napa kawan ulun, lajari jar ulun jar, baduduaan di kamar. Kadada misalnya nang lain, nah itu haram. Walaupun nang dilajarakan tuh ilmu fardu ain. Kenapa? Ujar Rasulullah, ada dua makhluk, ini laki-laki, ini perempuan yang bukan mahramnya, baduduaan, basusunyian di tempat yang sunyi. Nang saikungnya siapa? Syaitan. Oh, jar syaitan, japai. Ayu ja setan anu belai. Nah, harau terjadi napa itu, misalnya terjadi perzinahan atau napa kah. Nah, tapi kalau ini kan banyak aja orangnya. Banyak aja orangnya. Jadi insya Allah aman aja fitnah. Nah, ada lagi, Bu ai, pendapat nang takaras. Kada boleh, kada boleh tu pang mengajarkan ilmu batatap muka. Tapi lamun kaya itu pian bisa kada datangan nah. Kira-kira ulun bagana di kamar situ ja nah, surangan lah. Ulun membacaakan, pian kada melihat ulun. Ulun kada melihat pian. Jamin suara ulun aja nah. Bisa kada datang so. Oh, orangnya kadada aja, suaranya aja ada aja. Itu di daerah Hadramaut kaya itu. Di daerah Tarim, wah, situ orangnya hebat-hebat, orang soleh-soleh, bebinian aja banyak nang jadi wali, apalagi lalakian. Kakanakan nang balum balig banyak sudah jadi wali. Kenapa? Mereka mengamalkan ilmu agama. Bila sakali mendengar langsung diamalkannya. Mun kita kan tuhuk dah anu teh, mandangarakan ngitu, balum taamalkan jua lagi. Di situ bebiniannya, minta maaf nih, mangisahakan aja pang lah. Di Tarim nitu jar, bacadar barataan. Oh, kita ni bacadar jua, cuman masker. Ya, barang aja ya lah. Nah, mereka mata aja nang kelihatan, nah, mata aja nang kelihatan. Bacadar. Bajunya sama barataan, hirang barataan. Nah, di pasar kadada bebinian. Di pasar Tarim tu kadada. Nang batutukar lalakian, nang bajual lalakian. Sehingga pasar mereka pasar yang diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada perempuan-perempuan yang membuka aurat di pasar mereka, kadada. Nah, nang batutukar lalakian ke pasar. Pokoknya bila di pasar tu kadada babinian, lalakian aja barataan batutukar, bajual. Kenapa pasar mereka itu berkah? Tidak ada aurat yang dipamerkan. Tidak ada perempuan yang membuka aurat dan tidak ada bertransaksi khianat, mengurangi takaran dan timbangan, dan mereka mengisi waktu. Contoh, penjual napa misalnya di Tarim, misalnya bapak-bapak, pahadangan orang belum nukar tuh, sawat dulu lima juz membaca Quran, sawat dulu 10.000 membaca salawat. Nah, itu. Itu di pasarnya tuh, apalagi di masjidnya. Nah, di jalan raya misalnya, di jalan raya di Tarim tuh tidak ditemukan orang misalnya minum sambil berdiri. Walaupun makruh pang berdiri tuh. Bila ada minum berdiri, siap-siap ditegur orang. Oh, kada boleh berdiri, duduk, sunnah Rasulullah minum berduduk. Tapi kalau kita nih, banyak ya orang makan bento sambil berdiri. Nah, cucak bento sambil berdiri, minum sambil berdiri. Kan tidak ada yang menegurnya. Ya, tangan kiri minum, hati-hati, pasti ada yang menegur. Oh, tangan kanan, sunnah Rasulullah tangan kanan. Jangan tangan kiri. Oh, itu. Nah, sampai-sampai nang mangajar nih misalnya lalakian, santrinya bebinian, mana bacadar, bebinian ini bacadar berataan, laki-lakinya bagana di dalam kamar aja, membacaakan kitab, bebiniannya di luar. Jadi mendengarkan suara aja. Jadi kada, lakiannya tuh kada melihat. Seandainya batampai itu kada tahu jua nang mana bungas, nang mana kada, anu, inya bacadar berataan. Nah, amun ulun handak menerapkan kaya itulah, seandainya nih, kira-kira pian datang lah hari Senin yang akan datang nih. Wallahu alam. Heeh. Sakaya apa aja kaya dia, amun kada melihat orangnya. Nang dicari itu melihat orangnya kah, mencari ilmu kah? Niat kita tuh datang ke majelis ilmu tuh handak mencari ilmu kah, handak melihat orangnya kah? Orangnya nih kah kaya ini pang. Tahu aja kalau pian tampang kaum, rancak aja melihat, biar lain misalnya penceramahnya misalnya dari luar ya kalau, oh, ya dinding nih tabukaan kan bila acara bebinian, anu, lalakian itu bini tabukaan, nggak melihat orangnya. Nah, itu. Sebenarnya itu di antara yang penting kita datang ke majelis ilmu itu jangan handak melihat orangnya. Nah, nang kita cari itu ilmunya. Nah, kecuali misalnya orang tuh memang ya wali lah, ibaratnya wali, bila melihat wajahnya aja bisa menyebabkan kita bertambah cinta kepada Allah. Ayuha melihat orangnya. Tapi kita melihat orangnya, "Ah, mabungasnya sih, ingin situ aja. Mudahan jadi lakiku aja," apalagi bapandir kaya itu. Laki sorang ada di rumah. Ya tiki kena tabayang-bayang kena. Bungas sidin pada lakiku ja, umai jar, sakit hati aku jar. Nah, itu nang dicari itu napa? Nang dicari itu ilmu, bukan melihat orangnya. Ya kadang-kadang ada sebagian apa? Bila nang penceramahnya pina bungas, hibak masigit. Ah, bila nang penceramahnya nih, ya nitu-nitu aja, ya kaya ini pang orangnya. Yalah, ini kenyataan sudah, pada nang disampaikan tuh sama aja. Ilmu jua, gitu nah. Nih kadang-kadang siapa aja penceramahnya jar, Isra Mi'raj, anu tuan guru anu jar, eh, tuan guru ngintu jar, rancak sudah sorang jar, lucu ja kada jar, ngantuk jar. Nah, berarti niatnya kada bujur sudah. Niatnya karena dunia, karena manusia. Tapi kalau misalnya, siapa aja penceramahnya, anu ustad dari anu jar, dari Jakarta jar, nang viral di TV, wah, yuk kita datangan jar, babai kakawanan. Imbah tu kita bafotoan ngini lawan sidin jar. Nah, nang dicari tu napa, ilmunya kah? Handak melihat orangnya kah? Lalu hibak ai masigit. Tapi kalau sudah tuan guru nang di kampung, nang sidin nang kadang kohol-kohol, bacaakan batuk-batuk, kada tapi tanggap banar. Nah, itu berarti niatnya sudah kada bujur. Kita datang ke majlis ilmu nitu niatnya handak mencari pahala. Itu termasuk niat ikhlas. Handak mencari keridhaan Allah Ta'ala, handak mencari keampunan Allah Ta'ala. Nang mambacaakan tu bungas kah kada kah, kada peduli. Batukan kah kada kah. Maksudnya satumat batuk orangnya, tuha pang sudah orangnya. Nang datang itu ustadznya viral kah kada kah, datangi. Nang niat kita tuh supaya dosaku diampuni duduk di majlis ilmu nih. Dapat ilmu nih. Itu kadang-kadang itu kita ya karena mungkin kurang ilmu pengetahuan lalu niat kita salah. Salah. Nah, jadi bujurakan niat dulu. Nah, itu tadilah bersentuh kulit laki-laki dan kulit perempuan nang halat itu membatalkan wudu. Diamalakan ai lah nang jar ulun tadi tah. Kan biasanya kan lawan sapupu, lawan tetangga besalaman, begatukan tangan. Itu dosa di tangan tuh dah. Nah, kada sadar. Nang kaya apa jua sudah tuh biasa gitu. Nang kebiasaan tuh kawa aja diubah. Kada jua kalau memaksa orang salaman, cukup pian kaya itu. Mana kada akan salaman lawan aku aja, sombong kah? Sampaiakan. Jadi pian menyampaiakan tuh dakwah ngarannya. Kada boleh dalam agama tuh. Rasulullah tidak pernah menyentuh perempuan yang bukan mahramnya kecuali istrinya dan budak perempuannya. Kita mengikuti cara Rasulullah. Soal orang ada tuan guru lain besalaman umur itu urusan sidin, bukan urusan kita. Kada boleh kita nyambati orang. Urusi urusan kita aja, jangan urusi urusan orang. Gitu. Nah, bersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan halat. Jikalau matinya sekalipun. Contoh misalnya ulun mati, ulun nih mati misalnya sudah jadi jenazah sudah. Lalu pian nih bawudu handak menjapai jua nih, menjapai kulit ulun, batal wudu pian. Ulun nih sudah mati. Batal wudu pian. Walaupun ulun sudah mati kaya itu jua ulun misalnya menjapai nah kulit pian, pian sudah mati misalnya, batal wudu ulun. Bininya misalnya kalo, bininya wan lakinya itu kan batal. Bila begatukan menjapai anu jar, memeluk untuk terakhir kalinya jar. Misalnya bininya mati nih. Kisah menangis-nangis no, padahal handak, yes, jauh kawin pulang jar lakiannya. Handak. Kalau lakian ini kada pakai iddah lah. Kalau bebinian pakai iddah bila kematian laki. Maksud baidah nini selama inya beridah tuh kada boleh nikah, kada boleh kawin. Kalau perempuan yang ditinggal mati oleh lakinya, kematian laki nih, itu iddahnya 4 bulan 10 hari. Jadi selama 4 bulan 10 hari itu inya ni kada boleh nikah. Kenapa? Karena fungsi iddah itu supaya menyatakan di dalam rahimnya ini tidak ada janin daripada laki yang meninggal. Amun kada baidah pian camuh atau kada habis lagi idahnya, kawin pulang. Kawin bakumpul misalnya lawan laki nang hanyar, kalau-kalau ada di janinnya itu bayi daripada laki nang meninggal dunia, lalu bakumpul, timbul kena anak siapa, bin siapa anaknya nitu, dibinakan ke laki nang hanyar kah atau nang laki nang sudah meninggal kah, timbul camuh, merusak nasab ngarannya itu. Maka oleh karena itu bebinian bila kematian laki itu wajib dia beriddah 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari itu hitung ja pian berapa hari itu 4 bulan 10 hari. Dan kada boleh jua bedandan. Bahasa Arabnya tuh wajibnya berihdad. Ihdad nitu, ihdad itu adalah perempuan inya meninggalkan berhias-hias selama beridah tuh, kada boleh begincu, kada boleh apalagi beparfum, apalagi ini hanyar mati laki, tulak sudah ke pasar beparfum, 100 meter kaciuman. Itu kenapa jadi perempuan yang meninggal dunia lakinya itu disuruh berihdad? Karena menghormati, karena menghormati apa, laki nang meninggal tuh, karena besar hak lakinya itu kepada dirinya. Han, laki tuh sudah mati, Bu ai, iya tuh dihormati jua. Bagaimana bentuk penghormatannya? Selama baidah tuh jangan bedandan, jangan beparfum, jangan bejalanan ke situ kemari. Amun handak nukar sayur kada apa-apa pang lah keluar rumah. Misalnya kan mana bejalanan anu, apalagi handak mencari lelakian lain pulang, idah belum habis misalnya. Itu ngarannya tuh kada tahu terima kasih lawan laki nang meninggal. Kada tahu dibasa lawan laki nang meninggal ini, kada menghargai lawan laki nang, kan laki itu sudah meninggal ya dihormati selama masih idah tuh. Hah, karena besar hak lakinya itu kepada dirinya. Nah, itu. Tapi mun sudah habis idahnya, ayu ha handak kawin pulang lawan laki-laki lain. Lewat sudah 4 bulan 10 hari, ayu ha handak kawin lawan laki-laki lain mun ada nang badatang. Nah, itu. Kalau perempuan yang dicerai atau ditalak oleh lakinya, itu idahnya tiga kali suci. Tiga kali suci. Suci haid, suci haid, suci. Nah, imbahnya tuh hanyar habis idahnya. Nah, perempuan misalnya kan, perempuan bercerai dengan lakinya, dicerai lakinya misalnya, talak tiga lah misalnya, ya Allah. Nah, itunya beridah berapa? Tiga kali suci. Suci haid, suci haid, suci. Imbahnya tuh, kalau handak kawin silahkan. Kalau talak tiga tuh kan kadada lagi rujuk. Rujuk tuh bemantukan. Mun contoh misalnya laki nih bapandir lawan bini, ikam saking sariknya misalnya nah. Jadi misalnya bahkan biasa bakalahi dalam rumah tangga tuh biasa. Coba jangan sampai, kalau bisa jangan sampai terucap laki itu kata-kata cerai. Mun emosi tuh bawa ke mana dulu, mawarung dulu supaya hilang emosi. Imbah tuntung hilang emosi hanyar bulik ke rumah. Tapi kalau emosi itu apalagi dipanas-panasi, iya nang bisa taucap ikam kucerai jar. Apalagi bapandir ikam kucerai talak tiga jar misalnya tuh. Mun talak tiga tuh pian kada kawa lagi bamantukan. Amun masih talak satu, talak dua, itu masih kawa bamantukan. Bamantukan tuh ya rujuk, bahasa Arabnya rujuk ya kembali, babaikan pulang. Nah, misalnya kalau ini laki wan bini bakalahi, bakalahi napa kah, sebab napa kah. Jadi jar laki, ikam kutalak jar. Inya kada mengucapkan talak satu kah, talak dua kah, talak tiga, ikam kutalak jar katanya. Itu jatuh talak satu. Talak satu. Nah, jadi bebinian ni inya baidah tiga kali suci. Nah, tapi perempuan ini masih wajib dinafkahi oleh lakinya. Nah, wajib dinafkahi oleh lakinya. Dan perempuan ini kada boleh kawin dengan laki-laki lain selama belum habis iddah. Tapi kalau dalam masa iddah tuh, masa iddah tuh tiga kali suci tuh deh. Tiba-tiba lakinya nih menyesal, lalu handak bamantukan marujuk, maka boleh datang ai misalnya, "Ding," jar, "napa? Maafkanlah kakak, napa? Kakak nih anu, mantalak. Hakunlah ading anu pulang, kita bamantukan pulang," jar. "Inggih," jar, nah, sudah ai. Kada perlu baninikahan. Pokoknya aku handak bamantukan wan ikam. "Iih," jar. Nah, sudah terjadi dah rujuknya. Walaupun misalnya ada, bukan dengan kata-kata, lewat chat aja, lewat SMS aja. Terjadi jua pemantukan tuh. Atau misalnya dengan isyarat, "Ding." Ya, nah, misalnya, ya paham aja artinya, nah. Itu bisa terjadi jua pemantukan tuh. Kada perlu lagi mengiau pangulu, mengiau saksi kan, pernikahan kada perlu. Nah, asal merujuknya dalam masa iddah. Tapi kalau misalnya lewat sudah tiga kali suci, habis sudah iddahnya, kada kawa lagi merujuk. Lewat sudah tiga kali suci, tiwas lambat. Kada kawa lagi merujuk, kada kawa lagi bamantukan. Lamun handak bamantukan pulang, baasa pulang pernikahan. Cari pangulu. Bang aja kaum kah pangulunya misalnya. Pangulu dadakan. Tapi ulun bukan anu lah, maiklankan diri lah, ini begayaan aja. Saksinya ada, bamahar pulang, bernikahan pulang. Bernikahan kada mesti banyak orangnya, walaupun sarumahan aja. Nah, itu kalau kada dirujuknya, habis sudah iddahnya, handak bulik pulang. Ya, bernikahan pulang. Tapi kalau dalam masa iddah tadi, belum habis tiga kali suci tadi, lakinya handak memantukan, bini itu kada boleh menolak. Kenapa? Karena inya dalam masih hak suaminya. Perempuan yang ditalak satu atau ditalak dua oleh lakinya dalam masa iddah tiga kali suci, itu dirinya tuh masih hak lakinya. Kada boleh misalnya menolak, "Ding, aku handak bamantukan wan ikam, kada hakun ka ai," kada boleh, badosa. Jadi mau kada maunya harus hakun. Harus hakun. Nah, kecuali, nah, ada kecualinya. Kecuali lakinya ini pian ya penamparan, bemincul-mincul, Bang. Anu, bininya nih, itunya kekerasan dalam rumah tangga. Lamun aku babulikan pulang, jar bininya nih, habis aku di-smackdown-nya pulang aku nih. Maka nih sudah beluka-luka awak nih, babalar-balar. Nah, boleh inya tuh kena menggugat cerai, tapi ke pengadilan agama, ke KUA. Inya KUA kena anu, menjatuhkan talak. Gitu. Nah, itu. Tapi kalau misalnya talak tiga tadi, itu kan talak satu, talak dua tadi masih kawa rujuk, masih bisa kembali. Kalau talak tiga tuh kada kawa kembali. Talak tiga tuh lah maksimalnya, setingginya lagi. Oh, kalau misalnya anu nih, saking sariknya, "Ikam kutalak 1000," jar, "talak 1000," jar, itu tetap ya talak tiga jua. Saking sariknya nih lawan bininya, "Ikam kutalak 1000," jar, itu talak tiga jua tetap. Nah, misalnya langsung ditalaknya tiga, lalu menyesal. Nah, makanya kan bisa menyesal manusia ini. Jadi lamun bakalahian, bakalahi muntung tuh biasa aja mah dalam rumah tangga tuh lah, cekcok tuh. Cuma kalau bisa jangan sampai terucap talak, kata talak tuh, kata cerai itu lelaki pang lah. Nah, itu laki pang nang kadada bini minta talak laki, kada mau. Ikam kutalak abahnya ai, kada mau. Ya, laki nang talak bini. Nang terjadi tuh. Nah, talak tiga misalnya. Isukan tadi mantalak tiga, sore menyesal, handak bubulikan pulang, kada kawa. Kada kawa rujuk. Lamun handak bubulikan jua, harus melalui lima tahap, lima syarat. Nah, menyesal misalnya mantalak tiga, handak bubulikan pulang, harus melalui lima tahap, hanyar kawa bubulikan. Tahap yang pertama, bebinian tadi harus apa? Habis dulu iddahnya. Iddah ditalak laki itu tiga kali suci. Suci, haid, suci, haid, suci. Imbah habis itu, nah, itu habisakan dulu iddahnya. Handak proses yang pertama nih. Kemudian bila habis sudah iddahnya, Bebinian ngitu pian kawin dengan laki-laki lain pulang. Ha, berat lah. Kawin dengan laki-laki lain. Kawin pang menikahan. Bukan laki nang pertama, laki-laki lain. Kemudian tahap yang ketiga, bakumpul dengan laki nang hanyar. Mun saranjang haja kada bakumpul ngarannya. Ngarti haja pian arti bakumpul, nang laki marasai ampun bini, nang bini marasai ampun nang laki walaupun sakali. Nah, becina buta ja bahasa kasarnya tuh. Tahap yang keempat, lakinya nang hanyar itu harus mentalak bininya itu dengan talak tiga pulang. Kan talak tiga itu kada kawa rujuk. Imbah tuntung ditalak tiga oleh laki nang hanyar tuh, bercerai kalo artinya. Habisakan dulu masa idahnya pulang dengan laki nang hanyar nih. Berapa masa idahnya? Tiga kali suci pulang. Suci, haid, suci, haid, suci, haid. Nah, imbah tu habis masa idahnya. Imbah tuntung habis masa idahnya, hanyar inya kawa pulang babulik dengan laki nang asal, itu pun dengan proses pernikahan pulang basa. Han, sawat dirasai urang dulu bininya, dikawini urang dulu bininya, hanyar habis idahnya, hanyar handak babulik pulang lawan laki nang asal tadi. Mungkin cinta pertamanya nih, ya Allah. Hakun aja kawin pulang biniannya dengan laki-laki demi mendapatkan cinta pertamanya tadi. Kiau pulang saksi dua ikung. Naib kah, atau pangulu kah, bakai mahar pulang, nah, akad nikah pulang. Nah, itu. Itu kalau talak tiga. Talak tiga tu kada kawa rujuk. Tapi kalau talak satu, talak dua tadi, dalam masa idahnya tadi, kawa haja rujuk. Aku handak bulikan pulang ikam ding ai, jar. Dengan kata-kata itu sudah terjadi rujuk, kada mesti banikahan. Apa jadi tak situ tadi lah? Apa ya? Ada tahu jua nah, layau. Jikalau matinya sekalipun, nah, dengan sengaja atau lupa, kita tuh tagatuk, tagatuk kah atau manggatuk, kata tagatuk tuh kan kada sengaja. Lamun manggatuk tuh sengaja, tagatuk kah, manggatuk kah, batal. Keduanya batal. Mun keduanya baudu tadi, keduanya batal, lakiannya batal, biniannya batal. Dengan sengaja atau lupa. Nah, dengan anggota yang lain pada anggota yang lebih. Dengan anggota yang lain pada anggota yang lebih sekalipun, gitu lah. Dengan anggota yang lain pada anggota yang lebih sekalipun, maka batallah air sembahyang menyentuh dan yang disentuh. Dengan anggota yang lain pada anggota yang lebih sekalipun. Ini kan, ini anggota, ini kan anggaplah badan kita ini anggota ya, kalau kulit kita ini anggota. Misalnya ada nang daging nang berlebih, daging nang berlebih, yang bebutir, misalnya bebutir, butirnya panjang misalnya sekilan, nang menyapai butirnya tuh pang batal jua. Laki misalnya bebutir, tahu lah pian butir lah, daging labihan atau kutil, kutil. Daging labihan tu nya, nang tapi melengket di awaknya. Kita japai, atau misalnya lakinya atau bininya menjapai ampun lakinya, nah itu daging nang berlebih itu batal jua wudu keduanya. Nah, tapi kena ada nang kada batal, Bu ai. Rambut saya kada batal. Kuku. Kuku. Apalagi tulang, tahu tulang lah. Itu rambut dan kuku terus ya kada batal. Coba kita teruskan lah. Maka batallah air sembahyang yang menyentuh dan yang disentuh, baik yang menyentuh atau yang disentuh sama-sama batal. Tetapi tiada batal air sembahyang, air sembahyang maksudnya wudu, jika berlapik. Namun berlapik kada batal. Laki misalnya kan baju kayak ini, lalu bini misalnya japai, nah itu kan berlapik nih, kada batal. Nah, kada batal wudunya karena berlapik, kada tersentuh kulit sama kulit, kada. Berlapik. Nah, jika berlapik salah seorang, walaupun saikung aja nang berlapik. Nah, lakinya misalnya kada berlapik, bini berlapik, itu kan kada tersentuh jua kulit, apalagi sama-sama berlapik, kada batal daripada keduanya. Jikalau dengan kain yang tipis sekalipun, walaupun kainnya tipis banar, walaupun tipis banar. Nang tipis ni kaya apa dulu? Nah, ukuran tipis nih. Tuh dinding perempuan tuh tipis lah. Tipis lah. Nang bagian yang putihnya tuh tipis, kalau tuh transparan bahasanya. Itu kaya apa tuh? Apakah termasuk ukuran tipis nang apabila menyentuh kada batal bila belapik nih tuh? Nah, tipis yang di dalam kitab ini maksudnya tidak menggambarkan warna kulit. Tapi kalau tipis itu kayaknya dia menggambarkan warna kulit. Itu kelihatan kulit kita misalnya memakai salawar itu, kelihatan kulit kita ini putih kah hirang kah? Kelihatan. Tapi kalau ini kain nah, kain nah, kain contoh ini. Ini kita kada tahu di dalamnya ini putih kah, kuning kah, hijau, kada tahu lah tah. Nah, walaupun tipisnya kaya apa aja, asal tidak menggambarkan warna kulit, itu kan bagatukan kada membatalkan wudu, asal anu, talapik oleh kain yang tipis tuh, asal tidak menggambarkan warna kulit. Karena tiada diperoleh mengambil lezat dengan dia. Karena tiada diperoleh mengambil lezat dengan dia. Mengambil lezat ini artinya, maksud lezat tuh rasa benafsu kaytu nah. Amun balapik nih kan, mun balapik nih, kita nih menjapai, contoh ulun nih, tangan ulun menjapai kulit babinian, tapi balapik, itu kada merasakan lezat, biniannya kada merasakan lezat, ulun kada merasakan lezat jua. Jadi, tapi kalau misalnya transparan, apakah lagi kada balapik, nah bajapaian. Misalnya ulun basalaman lawan binian bujang misalnya, Allah, dalam hati ulun nyamannya ai tangannya, itu kan merasa lezat, tangannya lembutnya ai nang kaya salju. Nah, itu kan merasa lezat artinya tuh. Nah, jadi nang tipis di sini, tiada diperoleh mengambil lezat dengan dia. Nah, itu. Dan demikian lagi tiada membatalkan air sembahyang menyentuh rambut. Nah, ya Allah, rambut. Misalnya nang bini nih menjapai rambut laki, rambutnya ja lah, jangan kulit kepala, rambutnya nah. Bininya kada batal wudunya, lakinya kada batal jua wudunya. Rambut. Rambut napa aja, menjapai sesengot laki misalnya, sesengot laki nah, laki besesengot. Oh, japai sesengotnya aja pang. Atau janggutnya termasuk rambut tuh. Atau bulu ketiaknya misalnya, asal jangan terjapai kulitnya ya, tuh kada batal. Rambut, rambut nih kalau di kepala rambut, kalau di dalam hidung bulu hidung, di sini sesengot, di sini janggut. Nah. Nah. Dan gigi. Anu pang jar abahnya, anu gigi palsuku ni kan umanya handak pacul nah, tolong pang anu bujurakan jar. Tangan misalnya anu hibak lawan nasi misalnya, contoh misalnya ya, atau misalnya nasi kok aja Allah anu sorangan ini, tangan lakiannya rigat, pas membengkel nih hibak lawan oli, gigi handak pacul. Ayo bujurakan pang yang main gigi palsuku ni jar. Nang manya membujurakan gigi palsu nah, terjapai gigi misalnya. Maksudnya bawudu tadi umanya. Tapi asal terjapai gigi aja kada batal. Tarusakan aja, handak sembahyang juhur kada usah bawudu lagi, kada usah bawudu lagi. Nah, atau misalnya lakiannya kan misalnya japai gigi nang bini, gigi bini itu kada batal. Dan kuku, nah kuku, asal kuku. Laki menjapai kuku bini, kada batal. wudu keduanya. Bini menjapai kuku laki, kada batal wudu keduanya. Asal kuku ya. Nah, ini kulit sentuh sama kuku. Kada batal, apalagi kuku sama kuku. Kada batal lagi. Dan menyentuh kanak-kanak perempuan bagi laki-laki dan menyentuh kanak-kanak laki-laki bagi perempuan yang tiada bagi keduanya keinginan orang banyak. Maksudnya belum menyebabkan orang benafsu lagi. Pian dah lah, pian tuh misalnya kalau melihatan ulun nang hanyar lahir tah, ya kira-kira ya belum balig lah ya kalau. Kalau pian maimpu ya kalau pian lawan inya tuh sebenarnya bukan mahramnya. Seandainya anak ulun ganal tuh boleh mengawini pian ya kalau. Nah, pian maimpu, pian sudah wudu tadi, pian sudah wudu. Atau maimpu anak tetangga, maimpu anak tetangga, pian memberi anaknya lakian, pian binian. Nah, itu kan. Pian kadada kalau nafsu lawan, karena gemas saja, karena merasa gemas saja, kadada perasaan nafsu tuh kadada. Itu kada batal wudu pian. Ulun kaya itu jua, ulun nih. Ada misalnya anak pian bebinian misalnya, uma jar ulun lamak mungkalnya, sini pang nah, paman gendong, ulun cium-cium misalnya kalau, tapi ulun mencium tuh karena gemas, bukan karena nafsu. Padahal ulun tadi sudah wudu tadi, ulun kada batal wudu ulun. Gitu. Tapi lamun sudah marabung aja urang tuh, memang itu marabung itu anu sudah, balig sudah. Itu anu lagi. Kada boleh lagi, batal wudu. Ini kekanakan. Yang tiada bagi keduanya keinginan orang banyak. Sedikit lagi lah. Dan tiada membatalkan air sembahyang bersentuh segala mahram sebab sebangsa atau susuan atau mantu atau ibu tiri atau anak tiri. Nah, segala mahram. Pian lawan ulun ini mahram lah? Kada lah. Pian tu perempuan yang bukan mahram bagi ulun. Bila bersentuhan kita, batal wudu. Ulun pang lawan mama ulun, itu perempuan yang mahram. Arti mahram ini kada boleh kawin. Ulun lawan mama ulun kada boleh kawin. Ulun bagatukan lawan mama ulun, mama ulun kada batal wudu, ulun kada batal. Itu ke atasnya lagi, nini ulun, kuitan mama ulun. Ulun bersentuhan lawan nini ulun, nini ulun kada batal wudu, ulun kada batal. Di atasnya lagi, datu ulun, datu bebinian misalnya, oh, tapi wahini jarang orang bisi datu, ninggalan dah. Ulun bisi datu tuha sidin ya, kalau binian ya. Ulun bersentuhan lawan kulit sidin, sidin kada batal wudu sidin, ulun kada batal. Nah, ke bawah ai lagi, ibaratnya ke bawah. Contoh ulun bisi anak perempuan. Bisi anak perempuan. Begatukan. Ulun kada batal wudu, anak ulun kada batal. Ke bawah lagi, ulun bisi cucu perempuan. Inya kada batal wudu begatukan ulun, ulun kada batal. Ke bawah lagi, ulun bisi cicit kah, cucut kah? Buyut kah? Buyut leh. Ulun begatukan inya, inya kada batal wudu, ulun kada batal. Nah, kalau mamarina pang boleh lah kawin lah mamarina. Kada boleh kalau kawin berarti mahram tu artinya. Ulun misalnya bisi mamarina acil, dangsanak mama ulun. Ulun bagatukan sidin kada batal wudu. Boleh basalaman, kada haram. Gatukan kulit sidin kada batal, ulun kada batal.